Mā wai e taurima te marae i waho nei? Koia te urupounamu i puta i te nehunga o te taniwha o Te Arawa arā o Mauriora Kingi i te rā nei. Nō te Paraire ka hori te rangatira o Te Arawa, Ngāti Raukawa me Ngāti Maniapoto ka mate ohorere i tōna whare ki Rotorua, me te aha e whererei ana tonu, tonu ana te kōtore o tōna iwi. Te whakamataku o te kupu kōrero te pakihiwi kaha e pīkauhia ana e tōna iwi. Tata ki te 1,000 tāngata i takahi ai i te nuku o te whenua, tau rawa mai ki te Pākira marae, ki te poroporoāki i tētahi kōtuku rerenga tahi. He tangata taea, e taea ana te whakapiri, te tūhono i te tangata. Ahakoa Māori, ahakoa Pākehā. Ahakoa te waipuke o te whenua i te roimata, i kitea tōna momo i roto i āna tamariki. On Friday I just found out that his name was Te Mauri Rangitūhāhā Kingi. I thought it was Mauriora. Ka mutu ahakoa i kerēmehia e Te Arawa, arā anō ōna iwi. Whānau mai ai a Mauriora i Mangapēhi, ka whāngaihia ki te whānau Kingi i Ōtaki. I tipu ake matou tahi i Otaki nei, a, he kawe nei era pukenga katoa i taua wa tonu, ki nga, i a ia e tamariki ana. He māngai nui, he tohunga whakapapa, he puna mōteatea, me te aha kāore he kaiwhakawā kapa haka tautōhito ake i a ia. Kite ake i wana ngā pukenga i roto i tērā āhuatanga o te mōteatea, kāre he maha ngā tāngata i pērā rawa te. te mōhio. He mea takoha tēnei puka whenua e te whānau Schuster hei okiokinga mō Mauriora Kingi, kei konei kei te puku o Whakarewarewa, kei te marae ātea o te whare o Tūhoro Matakakā, ko te whare tawhito o Maggie Papakura. Tōna tino hiahia ki te haere ki te taha o Mākareti. Ā, i te rā nei, ka takoto a ia i mua o te, te whare o Mākareti. Apart from being a very kind and generous man, he was a man who loved being Māori, he was a man steeped in tikanga, he didn't just know tikanga, he actually lived his life by that. Oti ake mahue mai ana ko āna taitamariki tokotoru hei kura mō te iwi, mā wai e whakaara te iwi ka hē. Kereama Wright, Te Karere.